En los años 70, científicos rusos emprendieron un proyecto científico para estudiar la corteza terrestre y cavaron el hoyo más profundo de la Tierra. Está situado en la península de Kola en Siberia. El 27 de septiembre de 1984, después de alcanzar los 12.066 metros, hubo un derrumbamiento que cubrió de tierra unos 5.000 metros, y tuvieron que empezar a perforar de nuevo, llegando a profundizar 13 kilómetros. Pero llegados a este punto y tras 20 años de trabajo, se negaron a seguir con su objetivo y abandonaron el proyecto. En 1992, se especula que habrían alcanzado una profundidad de 14.400 metros y la temperatura era de 1000 grados centígrados cuando la perforadora dejó de ejercer presión y empezó a girar de forma alterada. Los científicos decidieron escuchar las placas tectónicas y lo que escucharon les dejó aterrorizados, ya que les pareció escuchar sonidos de animales y voces humanas. ¿Verdad o mentira? Juzguen ustedes mismos. Estos son los supuestos sonidos que dijeron haber captado dentro del hoyo.